Кхин вай цхьаьнакхетар кхин хир ду, дийцина шорта дара, цхьана передача дийцина ца ву. Шу Ӏадика йойла. Ӏадика йойла. Ахьмад юкъах ваьлла. Ахьмад меттана ву тахана, иштта кхузахь долу хьал дуьйцуш. Хьайна хетарг олуш ву со. Ассаламу Ӏалайкум, махкахой. Кхузахь кхин башха хӀума а дац, дӀабечу тӀом бу. ТӀома хьавеа со, цул тӀаьхьа шина дийнахь обстрел йина, кхара кеманаш чу тухуш, вертолёт чу детташ, артиллери, танкаш шайн долу герга чу дитина цара. Кхин кхераме хӀума а дац цара, дӀакхуьйсуш, дӀакхуьйсуш лелар долу. Лазийна стаг, кхин кхелхина стаг, декъала хилла стаг вуй? Декъала хилларг, декъала хилларг аьлча, и вац аьлча, нисар дац, кхелхина адам вац. Тахана жимма кеманаш чу детташ цхьа кӀант лазийна. Дера, Дала маршалла дойла цунна. Амин. КӀентий дика лаьтташ бу, шайн окопаш йохуш, шуна ма-дарра кхара. ХӀокхахь муггар ледарлониг ю. Аша лохчахь дика сооруженеш йина. Дика хьоьгуш бу, къамел хьоьгу, вайчарна зе кӀезиг хир ду. ГӀазкхаша юьтуш йолу миротворческий политика вайн гуш ю. Цара мел маслаӀат ала, мел машар дийца, хӀара чу етташ, нах бойуш, нах хӀаллакбеш, цара лелош йолу харцо ю, и массарна гуш ю. ХӀинццалц санна чекхъер яц и, Дала мукъ лахь. Вай кӀентий мел болу. Боху гӀо деш, вайн юккъе нах. Царна гӀо деш бохкуш бу шайн малх. Церан гӀуллакх хир дац, Далла гуш ду вай дегнаш. ХӀумма а дац, комаьрша нах бу, оьзда нах бу, зуламхой бу, хӀун дийр цунна, иштта къаьстина ду-кх хӀара дуьне. И ца хилларе, Дала ялсамане, жоьжахати йийр ма яцара. Иштта къаьста боккху цо. ТӀаьхьа-тӀаьхьа. ХӀораммо хьаллелош ду. ХӀорш-м кху дуьненахь а бойла. Эхартехь жоп дала дезар ду и. Цигахь ахча а делла, бохча а делла, хӀоттур дац. ТӀаьхьара вер вац. Вер вац. Къеле. ХӀумма дац. Къаьстар ду. Асланбек. Ахьа хӀун эр ду? ХӀора деношкахь жима кийна а долуш, кху юьрта дуккха а нах хьабаьхкина шайн аьтту болу-болчу агӀор шайн долу хӀума дӀадахьа гӀоьртира уьш. ДӀакхехьа царна, царна цунах жима гӀуллакх а, Дала мукъ лахь. Ткъа тахана етт йолийна, дагахь доццуш хенахь йолийра цара тахана етт, вертолёташ дуьйлира, кеманаш а даьхкира. Цу хьокъехь хӀун эр дара? Цунах лаьцна цхьа хӀума ала дара. Оцу бахамний, оцу хӀуманаш тӀехь шаьш оццул кхоьруш хьабогӀу и нах кхуза. Юха тоха ма йолийна, кхузара тӀемалошна бала хуьлу кхуза. Оццул дӀабохуш лаьтташехь, ма эххьара шу кхузахьа, ма дуьйлийша бохушехь, гӀазкхаша аьлла долу хӀуманах теша а тешаш, оха аьллачунах теша а ца тешаш хьабогӀу и нах. Оха кхуза шайн хӀума лачкъор ю моьтту, я хӀун моьтту ца хаьа. Ну, оха оццул чӀогӀа ма эххьара шу кхуза, ма дуьйла бохуш лаьтташехь, тхоьга ла ца дугӀу цара, гӀазкхаша мораторий, мораторий ю, шаьш чутухур яц аьлла, гӀазкхаша аьлла долу дашах теша а теший хьан чу боху. Цундела селхана а, тахана а цара гӀазкхаша дуьйцучу хӀуманах уьш кхузахь хиллачарна гина хир ду. Селхана иштта хьан чу а баьхкина, нах хьан чу а бахкийтина, мораторий ю, да, тхо цхьа декъий дӀаоьду, собирать деш ду боху, и хабарш а дийцина, нах хьан чу а бахкийтина, неожиданно залповый огонь йира цара селхана. Одновременно массо а меттехь. ТӀаккха и нах шаьш мича гӀур бу а ца хууш, тӀемалой ара а бевлла, оцу тӀемалоша юха кхуза дӀалачкъий, кхуза хьавадий бохуш ара а бевлла, и нах дӀасауьдуш, шаьш долчу чу бохкуш, ша тӀаккха а и нах шаьш болчу хьан чу баьхна, къайлабаьхча, эцу меттехь лаьтташ сан хӀуманаш ма ю, сан хӀуманаш ма ю, уьш, царна сан дан хӀума ма дац, царна бохуш, иштта балбохкуш бу иштта и хӀуманаш. И хӀуманаш ма леладе, ма леладе. Шайга кхуза ма дуьйла аьлча, ма дуьйла. ХӀунда гӀазкхаша лелош дерг хаа а хууш, цундела ма боху иза, цара первый де ма дац, я тӀом дӀабоьдуш, цара хӀара лелош долу хӀуманаш вайна гуш. Делахь уьш жима шай хьал дӀабоьлхуш дукха сихонца ма бахнера уьш. Жима Ӏеха а бер боху уьш бахкам. Ну, ца баьхкича дика-м дара уьш, бакъдерг дийцича. Вай Ӏехабала мегар ма дац, Ӏехабала. Оцу хӀуманийн дуьхьа Ӏеха а белла, оккхала кхузахь болу тӀемалошна бала а беш, шайна бала а беш, оцу хӀуманна кхуза вале ойла ян ма еза саго. Дала вайна корта ма белла, хьекъал а делла Дала вайна. Думать дан а, вуьшта ойланаш ян а, тӀаккха ша деш долу хӀума цкъа хьалха ойла а йина дан деза. Мегар ду, баркалла, Дела реза хуьлда. Дела реза массарна а хуьлда. Да, хьо кестта веана ву кхуза. Ткъа иштта юрт йитина дӀабаханчу нахе хӀун эр дара, иштта до яндиг вотар, Ӏачхойг вотар, бумба санна дӀабахана, шадолу шайн хьал даьхни а дитина дӀабаханчу нахе? Я, цу тӀе. Иза йоккха къонахалла хета суна. Вай хӀара цӀом гуш, вайн ган ма гина, бертаза йохийна йолу ярташ ю. Цара мел гӀазкхи кхера, мел соглашение цара йиш йолу соглашение подписать яра. И юрташ йохийна, цаьрга хаттар ца луш. Мел дукха нах хӀаллакдина иза гӀалахь. Оцу гӀазкхех теша а тешаш, цига гӀала дӀа а бахана Ӏаш. Церан маьӀашка. Кхечу ярташкахь цхьа маьӀашка чу а битина гӀазкхий, вайн дага ма догӀу цара. Шаьш хӀумма дийр дац, хӀумма дийр дац шаьш, аша тӀемалой арабаьхча, шаьш чу а дахана, хьалсагӀа дӀадоьгӀу аьлла. Цара чу баьллина спецвойскаш нохчий хӀаллакбеш. Вай мел оппозици ю бахар, оппозиционерш уьш кхеташ ма бу, царна гуш ма ду иза. Цара шаьш боху вайна, хаа ма, гӀазкхи вай ца дезий, гӀазкхашна вай ца дезий. Кхин хӀума дац цара, гӀазкхаш, церан президенто шайн бага хьаволуш дерг гуш ма ду. Шайн мел кхетам бу, мел нохчий безар а ду. Цара хьаволуш ма ду шайн дерг. Чечено-ненавистничество, чеченофобия пропагандировать деш ду цара, массо а средств массовой информации. Хьабалош. ГӀалгӀазкхий бу, кхин бераш бу, гӀазкхаш пропагандировать деш, хӀара гӀазкхи латта ду, нохчий кхузара дӀабаха беза, хӀаллакбина аьлла. Массо а меттехь гуш ма ду. Цара шаьш хьекъал долуш бу боху. Суна бохург дича, тайпана вежарий бу галбевлла. Шаьш гуттар а цхьа галдаьлларг, уггар галдаьлларг воллуш шаьш беной бу бохуш. И беной бу алар, и сацаде алар дехар дара сан чӀогӀа. ХӀунда аьлча беной юкъара житта а ца оьшу, и цхьа таг бахьанехь. Цунна мел дарж делла, мел и чӀогӀа яьлла хьийзаш вела. Ша беной ву хилар, хьенан ву хилар, дӀалечу де. Юкъара ма оьшу лелаш. Беной ма бара, къонахий хӀинца а бу, царехь фири а боцуш. Беной боцурш, беной, беной дийцар. Дийцар дац дукха. Просто халахетарг дуьйцу. ХӀинца шуна дагадогӀу, Мартан-чохь Залгаев Тихомиров веанча вертолётца. ТӀаьхьа ма ду цигахь дийцар. Я бехк дайна. Тихомиров ша постоялый дворехь санна, ша барин ву, оцу къонахий бу бохуш болу нахана юккъе ваха а вахана. Шайн нускал деза, шайн нускал хьан хӀума ца даьлла ду аша. Цхьа гӀуллакхара итт схьадалор ду шаьш нускал бохуш. Дера ма чӀогӀа дог эцаш хӀума ду иза. Тхуна цара и санна дерг цецвалла со олу со, и хӀумаш муха долуьйту нах. Жимма оьзда хила дезар ма ду. Оцу Тихомировна вай кӀезиг кхетийта ма ца уьш. Мел Тихомиров вела. Йо гӀаьска ма ву. Мел хьекъал долуш вела, мел дика вела. ХӀума йоцург ма ю, вайн ган ма гинарш масала. Церан салти ю ма ала. Церан генералш ю ма ала. ГӀаьскхи бу. Оцу гӀаьскхаш мотт хьоькхуш берш муьлш бу ма ала. Суна цара жимма яххе хила дезар. Валлахь, хьекъал долуш доцуш ма ца ала, тӀом беш болу нах. Массарна хууш ма ду, тӀемалой бахьана долуш, шайберш хӀаллак ца беш, ара ца бохуш, Сибре ара ца бохуш, бита ма битина вай нохчий хӀинца а. ХӀара вай тӀемалой дуьхьало еш ца хиларе, Дела ма къадар дийлира. Шайн дагахь дерг, шайн моьттург чекх ца дера. ХӀара вай тӀемалой дуьхьало еш ца хиларе, Дела ма къадар дийлира. Шайн дагахь дерг, шайн моьттург чекх ца дера. Шайн дагахь дерг. Долуьйтур дац. Ян чо дехарш да. ХӀума дац, дӀадер дара, дӀадоьрзур ду. Истори тӀехь вай бохка а бохкуш нах, уьш царах турпалхой а бийр бац. Церан кӀентий, церан тӀаьхьенан болу нах шайн дай иштта бара аьлла, эхь хеташ, лелар болуш бу. Обарг зенам дӀахӀоьттина волу стаг. Цунна дерриг тайпана олуш ма ду, мод деш болу. Цхьа хӀун яздина. Син ойла церан ду и доккха. Цара со 10-гӀа классехь доьшуш стаг дийцира. Шела цхьа кӀант вара. Шайн дайшна неӀалт кхоьхьуш. Вай шайн у бехк бара цара зенах предать вара. Велха а велхаш дийцира цо, ша ма вац иштта. Оцунна вай хӀунда ца веза? Им гӀазкхи дӀахьур бара. Уьш элира бу. ДӀабохку. Дала гӀаттор ду, шайн жоьжахатехь меттиг нисъеш ю церан, Дала мукъ лахь. Ну, шайн тӀаьхьенан ойла езар церан. И дара сан. Оцу юьртахь нах шайн кхетам болуш нах бу, цаьрга гайта а гайтина шайн бусалба дин дезар, гӀазот дезар, Дала мукъ лахь, уьш гӀазот декъа а бу. ХӀунда аьлча и гӀазот ца хилла йиш яц, гӀазот вайн ма-хаъара, масийтта декъе а доькъу. Церан гӀазот Дала къобал дойла. Цунна кху гӀо йистера Мартан тӀехь цхьа йоӀ хи даш. И гинера гуттар а кхаа, гӀо йистехь цо гучуйовлуш а, Аллаху акбар олий, иза цунна цхьа кегий ирзи. Ца дуьллу те аьлла. И ган ма гина, цхьа гӀиллакхехь корта ластийна. Вукхо: «Йо, Аллаху акбар», элира. Оцу хӀуманах гойтуш ду. Уьш боьхка ца хилар, уьш оьзда нах хилар. Царна Дела реза хуьлда. Амин. Церан гӀазот Дала къобал дойла. Амин. Дела реза шу шинна а хуьлда. Дела реза массарна а бусалба нахана. Дела реза. Амин. Экла.